Rygbi Gogledd Cymru yn ymosod na fan hyn yn gynnar yn y gêm yn erbyn Abertawe yn Dyfnant, a dyma nhw'n dod ymlaen yn gwthio tuag at y dwy ar hugen. Tudur Jones yn safle mewnwr yn tyrio am y bêl a'r bêl bellach gyda James Brown. Pwyll bia hi'n fan hyn i Rygbi Gogledd Cymru ar ffigiad gan Gareth Parry. McBride yn aros amdani, McBride ar gic letraws, lle mae hi'n mynd i adlamu. Dydy ddim yn adlamu, ond yn syth i Caio Parry yn croesi am ei 8fed cais o'r tymor. Mae Parry ar ben ei gêm eleni. Tafliad i'r ymwelwyr yn fan hyn, ac ar y brig McQueenie. Gosod ysgarmau symudol yn fan hyn, Abertawe yn gorfod amddiffyn, ond Rygbi Gogledd Cymru yn gobeithio croesi am ei hael nhw o'r gêm. A Billy McBride gyda'r bêl yn ei ddwylo. Y maswr yn edrych am gais gan y blaenwyr yn croesi. Ail gais o'r gêm, a prif sgoriwr y gyngrair Billy McBride sydd yno. Abertawe angen taro nôl fan hyn. Wedi bod ar rediad sigledig o ganlyniadau. Maen nhw angen rhywbeth i godi calon eu cefnogwyr cyn y toriad. Symud y bêl allan tuag at yr asgell, y ffigiad yn croesi nôl tu mewn. Fackrell yn gryf drwy'r dacl, ond Jack Petch Jones oedd yno. Dyma Abertawe yn dod drwy'r prif y fforddwr Joe Thomas. Thomas yn y gornel, a mae Abertawe nôl yn y gêm. Rygbi Gogledd Cymru nôl i'r lein yn ddofn yn hanner Abertawe, a Sam Williams y capten yn troelli allan ohoni gyda'r bêl yng nghysgod y pist. Yr ymwelwyr erbyn hyn yn gobeithio sgorio ei trydedd o'r hanner cynta. Braich allan gan y dyfarnwr yn cario Probert, chydig yn bryn o'r linell gais. Y gwynion yn amddiffyn am ei bywyden fan hyn. Pwyll bia hi a'r boes mawr fydd yn mynd drwy'r cymalau. James Brown sydd gyda'r bêl ac yn croesi. Trydydd cais i Rygbi Gogledd Cymru, a James Brown yno. Abertawe a'r tafliad yn gywir i'r brig. Ben Roberts, y gwalch ifanc, yn ei chasglu hi. Rygbi Gogledd Cymru yn gwneud yn dda i atal yr hyrddiad, ond dyma'r gwynion yn dod, ambas anhygoel gan Ieuan Bissell, yn gosod hi'n berffaith i Joe Thomas i groesi am ei ail. Ail hanner yma yn Dyfnant, a'r tîm cartref sydd ar ei hôl i angen taro nôl, ond Rygbi Gogledd Cymru sy'n gwthio unwaith eto yn edrych am bwynt bonus. Daf Thirsk yn aros amdani, Thirsk yn ei chasglu hi, y bwlch yn agor i'r blaen asgellwr, ond y dacl yn dod gan Tom Crockett. James Brown unwaith eto yn nerthol yn cario ar blaenwyr sy'n llyfu ei gwefusau fan hyn, yn gobeithio croesi am y pwynt bonus yna. Y prop Pentyn sy'n mynd amdani. Daf Thirsk sy'n cymryd y bêl ac yn croesi. Cais pwynt bonus i Rygbi Gogledd Cymru. Abertawe 14 pwynt ar ei hôl hi. Angen taro nôl ac o'r sgrym yma mae'n safle perffaith i fynd amdani. Joe Thomas yn cadw'r bêl yn ei ddwylo, yn ffigio, a nôl tu mewn, yn rhedeg y lein yn berffaith fel pob un mewn o'r da. Mae Matthew Aubrey. Abertawe erbyn hyn, trosgais i ffwrdd o sgôr Rygbi Gogledd Cymru, a maen nhw nôl yn y dwy ar hugen. Wedi torchi llewis yn yr ail hanner yma ac yn gwthio unwaith yn rhagor. Iwan Shenton gyda'r bêl. Lawr yr ochr dywyll oedd Aubrey'n meddwl mynd, ond na, nôl tu mewn i Matt Price. Abertawe yn mynd drwy'r cymalau, y cyd-gapten yn dod i ffwrdd o'r fainc, Callum Bowden, a mae braich y dyfarnwr allan. A dyma y tîm cartre yn dod, maen nhw angen sgôr. Cyn gyntaf as yn bosib, Bowden yn ffigio, mynd amdani, ond allan i'r asgell, ac yn sgorio'n rhwydd, Liam Lloyd. 20 munud i fynd fan hyn yn Dyfnant, ag Abertawe dim ond 2 bwynt ar ei hôl hi. A dyma nhw'n dechrau symud y bêl i'r eilydd Jacob Hopkins, sy'n gario'r nerthol o safle'r wythwr. Trafod y bêl allan tuag at yr asgell. Joe Thomas i Liam Lloyd, Liam Lloyd i Cornelius, a Ieuan Cornelius yn curo'r chwaraewr ola, ag Abertawe wedi troi'r gêm ar ei phen, maen nhw ar y blaen. Abertawe nôl yn 9 ar hugen, Rygbi Gogledd Cymru fan hyn
A Joe Thomas sydd wedi bod yn hynod o brysur yn ystod y gêm yn cario nerthol o'r ffigiad yn ceisio dadlwytho hi i Liam Lloyd. Lloyd yn mynd ar hyd yr amddiffyn yn cael ei lyncu gan 3 o flaenwyr Rygbi Gogledd Cymru. Yn aros amdani mae Callum Bowden, Aubrey yn ceisio ei thynnu hi allan, ond Joe Thomas yn ei chael hi ac yn croesi am ei hat-trick prynhawn yma. Rygbi Gogledd Cymru angen taro nôl yn fan hyn. Maen nhw angen cais i newid trywydd y gêm. Maen nhw 12 pwynt ar ei holi ar hyn o bryd. A Goli Rowe yn cario y tro yma. Connor Dever yn ceisio ei chael allan. McBride yn hepco'r ambell chwaraewr. Dion Jones yn ffigio. Anhygoel gan Dion Jones allan o'r drws gefn. Mae hwnna yn gais hyfryd i Rygbi Gogledd Cymru. Sam Jones yn croesi ac ymdrechion Rygbi Gogledd Cymru. Abertawe sy'n fuddigol. 3 buddigoliaeth ynol iddyn nhw. 2 bwynt bonus i Rygbi Gogledd Cymru, ond y sgôr terfynol Abertawe 40, Rygbi Gogledd Cymru 35.